Hey, hey, Alamdange Media viewer se, nabonun chibai. Tunia hi, Alamdange Junior teni hi iti kimanchah em ti chomcha ivet diu ahi. Naosen teni hi fresh milk, ti chu bongnoi thin, niseh le ni veve kidonsah jin. Gal le tol, boina hahsatna tamtah um jongle damtheina ding gelkhohna jal a, bongnoi thin hi tanlouva kilahpeh a niseh le tia hi, phul leplep leuva hi kisongsa, kikoi khingpeh kit na, alum hiuhiu a kichepsah ji hon ahi. A u hi ahat jo, alen jo hi toh lhon a, atam jep kichepsah ji a, nao hi themkhat khom jep kipe ji ahi. Bongnoi chep phat hen lang, warlai ahilouleh adang dang chep thei don thei ho akipeh ding tengle anu hin lukhop akikhopsah ji a, touna tia hi umchan dan ahil ji jeh a hi by heart hon ahitai. Amen. Amani, amani lupna ding kihet jing hon ahi. Tua chem hon ding hi sun an ti ding ahin, nilhah pung 4 lang le khatvei chep kit hon ding ahi. Thank you. Say thank you. Nidang phat dang le noi chep ding ahilouleh, neh le don ding phat le taona aman jiu hin, tunia vang hi agang lam lam a hung kibol ahitai. A u hi amin Lalhaolun ahi. Anao hi ahile Lalminsei. Umkhom hon le kison thu lap lap ji hon a, kibeng kha ji hon, kivo kha ji hon, ahivang a hi khat joh joh a imut ham, khat chu chu ma ga puidoh pan ham le hin kihol jing hon ahi. Pasal cheh cheh ahi hon jeh hin kisuhkhahna thei jong tamin, khatvei vei le na thi leng liuvin jong kison thu to ji hon in. Aboi jongle aboi dungjui a tai, kive to, kive khom khom ji tai. A u hi play school akai pan tan, Kiddie Culture khomun akai hin, anao hi achapang jep nalai jeh in, anu toh in a kisin ji ahi. Anao a lhom jep ahi jeh jong hin tin, tuni hin anao hi achai masai, nidang le a u hin chomlou kah a tip chai ji, chep chai pai ji. Hat mo jo tuni na, atam jep achep ji ahi ve ta. Tunia dinga keiho bongnoi chep video ivet thu hichan hi ahitai. Bye bye.